Puria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, marpungu hitanoaeng di bagas joroon. Lo patupahon parpunguan, parningotan hamamate ni Tuhan Yesus. Tanda holong ni rohani debata naso halompoan tuhita jolma manusia pardosa. Taidama induk ni hapor seota, nama naon hapor suhon, doat haleon ala ni hita. Hita iando na ikon hona bura ni patik. Alai subur ude burai nunga dituhuk Yesus, anak diri bata, parolong roha naso hatu dosani. Neng marite perpunguan di parningotan hamamate ni Tuhan Yesus on. Laptakas to di rohata, dong di pomun debata rimasna tuhita. Ala mudar ni Tuhan Yesus. Asalam ture pangelota, jala unang be saya tak dadati mardosa. Oh
Marhite-hite goan di debata ama, dohot goan ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goan ni tondi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Si Tuhan ni malim si song ini do, tama dihita, nabadia, naso jahat, naso marlindang, naso marbolat sian aka pardosa. Naso pola ganup ari songon aka si Tuhan ni malimi, membuan jumolo pelean taringot tu aka dosana sendiri, dungi taringot tu dosa ni natoropi, asa sali doi diulahon, dinama melehon ibana. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus, nama tetar silang doho, humopop hami halak pardosa, alani holong ni roham nagodangi di hami. Ajari mahami payungot-ingot ho, na targantung di hauna pinar silang, humopop hami. Ay hodo hapurson nami, maradopon rimas ni debata, dohot panorion ni patik, dohot panolseon ni roha. Sesesa, jela urati madosa sian roha nami, maritete tondim na badiai, jala pergogoi mahami, marahopon roha sibuk, dohot isap-isap, dohot sakap-sakap ni roha nami, lau mahyuton ho, nama ngolu, jala nama ngongomi, rap dohot amai, dohot tondi perbadia, roh di saleleng ni lelengna. Amin. Patik dihita di parningotan hamamate ni Tuhan Yesus Kristus, tarsurat di Sada Korintus onom ayat 20. Songonon ma hatana disi. Ayarga do hamu ditobus, iba ini, pasangap hamu ma debata, marite hite daging muna, dohot marite hite tondi muna, ay debata do napunai. Ido satna, atong rap mangidogogo mahita tuadopani debata. Ali Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangolaon na hombar tupatikmi. Amin.
Tapa unduk marohata, toadopani debata, loho manopoti dosata nagodangi, martangyang mahita. Ale debata nami, nama rasi roha jalan abadia, amanami maritehite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom, wilalah hami, rikot doa sini roham, disalut hami halak pardosa. Ala nido, umbai nahu pasere pami, diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhotopot hami, tuna jot-jot do hami manimbil, sian akka dalan munabadia, songon biru-biru nalilu. Ale Tuhan debata, unang tumpa bali hami sian jolom, ala ni dosa nami i. Edang di halomon roham hamatiani akka pardosa, alai hamu bani rohana do lomo ni roham asa mangolu. Asima roham di hami, sesama salut dosa nami. Ale Tuhan debata, wakon hamido, tung na jot-jot do warsai hamiho. Marite pikiran, dot hata, dot pambainan nami naroai. Daku kaologi hamiho sian nasa rohanami, dot nasa ate-ate nami, dot nasa tondi nami, dot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubai kami. Dibaini, tama dori masanmu, jala uhuanmu hami, tuhamatean salileng dilerengnai. Alai, nama pohurus do hamin noaeng tu adopanmu. Mangido tuho, hasesah ni dosa nami. Urima hami, maritehite mudar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, nadurus di Golgota. Dengan bangibasani Ale Tuhan debata, saya urupi mahami paubahon rohanami, meninggalhon sude, dot hajaton nami, jalamian hami, di ngolu naim baru di bagasan Yesus Kristus. Lehon madi hami, roha, dot gogo mawalaon na hombar tu lomoni roham, di tonga-tonga ni portibion. Tangion mahami, alani asir roham, di bagasan anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan jalasi paluahami. Amin.
Baga-baga ni debata, taringot tu asesa ni dosata. Isebe mangulahon aka na pinilit ni debata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do naong mate. Alai, nadaholani, naong mulak mangulu do, jala disiamun debata do ibana mangondihon hita. Hasangapon ma di debata na dikicang.
Lupuk epistel di parningotan hama mateni Tuhan Yesus Kristus tersurat di Psalmen 22 ayat 10 walu sahatro di ayat 25. Tahajama marsorin-sorin. Habilangan au do sude holi-holiku martila bedo yang gonasida midau. Alai seunang madaundao yang goho ale Jehovah parsingatung aku. Hapogani ma mangurpi au. Saya palua ma au sian babani babiat. Jala alus au mardopon tanduk ni akka horbo jalang. Puji ma Jehovah, hamu ale akan nama kabiari ibana. Sude pinopan si Jakob, pasangapon ibana. Jala sude pinopan Israel, mangkormat ibana. Ido saatna, marto doakan atau mayon hatani debata, jala nompoyoksa. Amin.
Silang di Golgota, holong ni debata tu jolma pardosa. Hamu akadongan diparsilakon, ima uhumna di parade pamerintah Rom tu aka parjahat na sumalin. Ido umbayan na di papileton silatus tu natoropi, Yesus do paluona, manang si Barabas parjahat na sumalini. Ninna rohas ni silatus, dang mungkin pileton ni natorop. Dang boibe di ida nasida, na jonjong di jolo nasidai, anak di debata si palua portibion. Si Barabas parjahat na sumalini do, dipilip natoropi. Malua petaho parjahati, asal ma dipasai langkon Tuhan Yesus parholong na suatu dosani. Tutuma, nungabe dituhuk Yesus silangi, naikon hitahian manuhuki. Nungabe di patikon silangi di Golgota, nungabe di labakon si mangidoni Yesus, na saya mamasu-masui, doa si majojakna, somar lojai mandalani akahuta, mamaritaon barita nauli, barita haloni. Silang di Golgota, hapapatan ni holong ni debata tu jolma pardosa. Silang nabadia doi, dihita na porsea, nanayang paluonna, ha porsea mai, unang tung hailaoni. Silang nabadiai, manetek mudar sian tangan, doa si majojak ni Yesus, naong dilabakon tu hau parsilangi. Songoni nang sian si manjujung ni Yesus, para si rohana halopoani, mudar na badia na paluhon portibion sian dosa. Gantung Yesusi, dang dijakon portibion, songoni nang banua gijang, songon tadiang na so hapalawan Yesusi, dang adong na mandongani, mau na porsuki, ai sude nunga mandau. Oh Tuhan Yesus, anak di debata, hami jolma pardosaon hiando, na ikon manaon na tinonmi, alai ni holongmu, dituk hosude na porsuki, di tahun hosude na siti, silang ni Yesusi, silang na badia doi, dihita, ayah pawatan ni asini roha di debata doi, tuhita jolma pardosa. Hata di debata di sadak Korin sada ayat 10 walu mandok. Ai haotondo hata nataringot tu silang ni di rohani aka nalau mago. Alai hagogo ni debata doi dihita na dapot haluaon. Silang ni Yesus di Golgota, papatarhon holong ni debata, tahun mai jelatang hangoluon ai ido hadameon dot haluon nasumurung dihita. Unang tung halupaon pakokop ni Yesusi, suan mai di rohata, gabe arta nama notong. Amin.
tidak kon ma hapor seotai, songona hina tidak kon hidongata sapor seaon di sandok pertibion. Rapma hita mandok. Ahu porsea di debata Jehovah. Ido ama pargogona sautu dosan, na tumo palangit dohotado. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuh ni si Maria, na gabi-gabi ansian ton di porbadia, ando orang saguhan. Ido tuhata, na tomau na bernit, di panguma ni silatus, na mate tarpaja lo ibana di au pinasilang, na tua tu dua botoru dentanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau tu yamun Jehovah, amanai pargugona suatu sani. Di sima ibana pai mulak sogo tu tanoon, maumi halak na mangulu dot namate. Ahu porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopanya Kristen akan nabadia, doho di asani dosa, doho dihatai nama, mulak mangulu sogo daging halak minang mate, doho dia ngaluan na sudah. Amin. Sungguh-sungguh lihita, memparjolo, sadarion ima parningotan hama mate ni Tuhan Yesus, jala topik, ima Yesus Kristus sebuan haluaon saleleng-lelengna, Yesus pokok keselamatan yang abadi. Jala anu dipatupahon ulaon nabadia. Paduaon, ulaon nahohom. Lo marningot tiki hama mate Tuhan Yesus, patupahotado tiki mauralaon nahohom, masuk jam 10.04 WIB. Jala sidung kebaktianon. Mangedoan asa buah hita udut, mendohoti ulaon nahohom. Patuluhon, Minggu sia April 2020 tolu, ima pesta parningotan di hari hahehon Tuhan Yesus, manang Paskah Parjolo. Tapatupado ibadah buah-buah ijuk pukul 5 WIB pagi, ibadah Paskah sekolah minggu jam 8, ibadah Paskah sekolah minggu jam 8 pagi, ibadah umum bahasa Batak jam 10 WIB, jala ibadah umum bahasa Indonesia jam 10.30, ibadah bahasa Indonesia jam 16.30, asa taingot B. Paupaton, Senin 10 April, ima Paskah Paduaon, tapatupado ibadah Paskah Paduaon jam 10.08 WIB. Songonima sungguh-sungguh lita, melihatnya.
Dami ni dibatana sumurung sian salhutna roha. Ima mangaramoti akka ati-ati dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus, Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madhita salutna. So ni manang di hamuna damang dainang daming kuti live streaming marhite YouTube ni Huriata Bandung Reformanda. Selamat Jumat Agung ma nang di hamuna nama dohoti live streaming di Arisa Darion. Atong hatan itu hatama di parningotan di hamamate ni Tuhata Yesus Kristus surat na tuhalak Hibir di bidu na palimahon mamukamay siyan ayat 7 sahat rudi 10 tapay hutihut ma di bagasan rohat Taganub. Tagajol may bana di pilihod do akka pangiduan dohot ilik-ilik na mardongan ang bulon dohot ilu-ilu tuna paluahon ibana siyan hamatian. Jadi ditangihod do ibana gabi malua siyan hata hutoni. Ayatik pi anak ibana di guruhod do panguluyon marhite siyan natinaw nay. Jaladung ripas gabi si horhon haluaw sa liling-liling na do ibana di sude na manguloy ibana. Di guar di batado ibana si tua ni malim manghuton horong ni si Melkisedek ido ng sahana. Huriata na hinahulungan di bagasan Jesus Kristus di Jumat Agung na badia manang Good Friday asa asing do akamang inang di ari Jumat na somal do tu ari sadarion asa dohonot tama di Jumat Agung imasada tragedi di kemanusiaan na so adongbe di keprimanusiaan ni hajol maun. Laos ido dohonot ta akamang inang nung ngata payhutihut di opatari ima di partangyon pasyon. Buhado tutu di natay huton sian ari parjolo tu ari napaupaton sian mamuka masuk tu hatta Yesus Kristus tu Jerusalem asa julupod do Hosianna ma digijang ni gijangan alay tokinari didok parsilakom ma ala Jesus na hinirim ni nasida dan gabi Mesias politis yang mampu yang menjurbalikkan oleh kekaisaran Romawi pada ketika itu. Alanido hurian itu hatta asa takas di hari Jumat na badia di parningotan di hamamate ni itu hatta Yesus Kristus bohado anak ni debata gabi tersilang di tonga-tonga ni nang akka na porsea atong marningot bohado berengot tadi si di naung ripas sempurna di haluaon naung di patupa Yesus Kristus. Itulah Yesus imam besar yang ditetapkan Allah. Yesus pasahaton pilihan hasesaan ni dosa pardengganan korban sekali untuk dan selama-lamanya mau memasuki ruang Maha Kudus untuk pilihan pardengganan tu bangsoi nang tuhita. Yesuslah Bapak Ibu menjadi kesempurnaan di hasisikop ni hamalimon pengantara penghubung hasesaan ni dosata terjadi rekonsiliasi pardengganan marhite tragedi di Golgata di hati hai atau asa bidok Jesus do malim na saliling ni liling na dipilit di bata di bagasan nang hasisikop na atong di sido bohado tutu di guruhon nang marhite turpukon ketaatan panguluyon
Songonido nang tuhuria na tuhalak hibir. Buhado nasida di tonga-tonga ni naung jinalo nasida Kristus Jesus gabihaluaon pokok keselamatan. Apakah masih mau diombang-ambingkan rupa-rupa angin pengajaran terhadap mereka yang dari Yahudi dan juga non-Yahudi. Alanido takas laos dibaritahon tu nasida bohado Kristus namarsi tahunon yang berkorban sekali dan untuk selama-lamanya. Di bahasa Yunani jalasada istilah teologia yang terkenal doon hepapaks, peristiwa yang terjadi sekali untuk selama-lamanya. Hepapaks itu pengorbanan Yesus namar panguloyon tu amana di Banua Gijang. Atong disido noaing akamang inang hurian itu hata nanidokna buhado tutu taringot Yesus pokok keselamatan, Yesus do nang haluota. Apakah anak-anak kami masih takut, ganggu, risau, galau akan Yesus karena teknologi yang memberikan segala sesuatunya bisa pada anak kami? Tetapi kalau kita lihat dalam Sakaria 9 ayat 9, Maria situ maho ali borusion marolupuluk maho ali boru Jerusalem ida mana Roma rajam tumopot ho partigor ibana jala si parmonang nasirep dorohana jala marsi hudul di haludi doho di anak ni haludi ina-ina. Kita bayangkan bagaimana suara Nabiah 750 tahun lebih sampai kepada Yesus Kristus. Artinya gamang dopeho di barita naulion. Ganggu dopehita kamanginang. Dangadong barita na asing. Dangadong akataringot tutuhan nanani hapursyanda. Soholan hita di bagasan Yesus Kristus. Di sirurakon di padan narubi. So dito nang di turpu epistel na tajahan na kaningan buhado nang parpesalmen mengangkat kembali buhado di hamaolon na niadupan ni ibana dohot akka namasa na dianupan ni ibana totong do patuduhot di akka padan narubi. Nungadok dibagi do akka ulusu madabu todung do nasida taringot tu baju-bajuku nang taringot Kristus yang menderita Kristus namar sitaonon nungadau tu jolo di surirakon nang di akapadan narubi alanido bohado asa taringot pangiduan ni parpesal menon hapugani mau marsigatung tu hodo mangrupi ahu. Didok bohado di masa ni pergumulan hosaku pudang nang sisilon ni biang didok asa dohot akka pangalaho ni akka horbo jalang patuduhon hamaolon hatuduhon penderitaan alai bohado tuguar ni tuhani asa tusido dibuan atong disido nuaing hapur syauta kadamang dainang di parningotan di hamamate ni Tuhata Yesus Kristus asa mabuah kita unang gamak kita di tonga-tonga ni ngulu ni nang hapur syauta nang ditikyon atong didok na kaningan mardongan anggu bulod dohot iluli tunaboy paluahon ibana. Yesus 100% Tuhan dan 100% manusia atong dihajol maon ni Tuhataido na marsi taonon dihau pinur silangi hajol maon ni Tuhataido di anggu bulun dohot ilu-ilu di pasahat tu debata au tarbain namu tarbain nauman yan asa lalu panginumanon alay molo tungina ma jijalo nang Tuhatadoy atong ido pardingganan ido hepapaks pengorbanan Yesus sekali dan untuk selama-lamanya alani molo tumalin didok marulak-ulak do lao tu pardingganat tak kamanginang asa marulak-ulak do akamalim mabuah pilihan si tutungon lao manisa dosata menghapus dosa kita oleh imam tetapi Yesus sekali dan untuk selama-lamanya dengan pengorbanan Yesus di kayu salib atong anggu bulun ilu-ilu
Ido di pasat atau kita ya dua kamang inang. Kitanya remaja dan poso bulung yang akan mengalami ini. Tetapi sudah didahului oleh Tuhan di guruhodo panguluyonna marhite sian natinaunai. Mungkin kita sebagai orang Kristen Bapak Ibu masakan Tuhan orang Kristen mati di kayu salib. Apaan itu yang dipercayai oleh Kristen? Masa Yesusnya, Tuhannya mati di kayu salib? Mereka bukan mengerti itu Bapak Ibu. Sonatadok di sadakurin sada isap lalu hau todo silangi taringot. Dia kanalau mago alai hagugu odoi nang dihita. Tetapi bagi orang yang tidak percaya, ya ngapain mereka mempercayai itu? Molo didok be Tuhan yang halak Kristen mati alai Yesus do Tuhan kenapa mati masih taunon dan boy di palua. Itu juga kepada kita sebagai tantangan yang budohodisi. Apakah kamu menjadi galau di situ remaja dan naposobul ketika diperhadapkan, dipiralkan yang demikian di tengah-tengah suasana alanido HP pas dulu ya teh Tuhan Yesus be penistaan agama do di tragedi di Golgata masa doi molo tu halak Kristeni penistaan agama doi ido ala itu na asing dang penistaan agama. Jadi ala didok anak ni debatai bana ido tuas-tuas nina toropi ido padohan nina toropi tumagon di nasida si Barabas di ngoluna sida di haholongi nasida martibako Yesus si lehon hanguluan pokok iman keselamatan kita gabi hatuaon nilas ni rohata Yesus Kristus sibuan haluau saliling-liling na Yesus Kristus pokok keselamatan yang abadi bagi kita Bapak Ibu Saudara atong marhiti parningotan di hamamati ni Tuhata Yesus Kristus di tikion nungari pasbe saliling nililing na sibuan haluau ni di namangului ibana atong tapujima Tuhata akaamang inang asanunga di kesempurnaan di pakokoponi di pilihan ng durus mudar ni Tuhata di dulu Golgata di hauna pinar silangi biru-biru ni debata anak domba Allah manganggukon ilu-iluna salpuhoma panginumanon ima marpangotak tu pardo saota doi papatarhon tuhita doi akka amang inang asa molope dibain tuduhan palsu tutuhatai buhado uduk kami siat tuduhan palsu imara sian masa tragedi ni si Hanas Pilatus Herodes supremasi hukum menjadi tidak ada mungkin itulah menjadi percontohan bagi negara ini supremasi hukum yang tidak masih kabur molotu namora parjabatan aka koruptor bamuli madamang sopan dohan nai muli madamang ina alai molotu na fokus do tajam ke bawah tumpul ke atas mulai peristiwa Golgata supremasi hukum sudah menjadi kabur bahkan sampai sekarang ini Bapak Ibu Saudara atong bohado marhiti panguluyomu di Tuhata Yesus Kristus. Ketaatan Yesus Kristus, ketaatan imanmu Bapak Ibu Saudara, ketaatan para remaja dan pemuda saat ini. Apakah kamu di semua aras pekerjaanmu, di semua kehidupanmu, di semua apa yang ada, buhado di akka ulota, buhado di tongah-tongah ni akka nguluta ketika hadiryomu sukses, hadiryomu sodap. Tetapi bagaimana di ketika krisis buha marpanguluyo doho? Apakah ketaatanmu dengan pengorbanan Kristus masih ada? Manang dohono tama buhado ketika di legislatif, di judikatif, di eksekutif buhado taruju doho amang inang marhiti ulomu buha di ketaatan di panguluyomu songon siuton Kristus sita. Ta dudisi manang gamang dohita martuhaton taidama tupe Tuhan ibana
marpanguloyo do tu amana na di Banua Gijang. Tidak menyangkal ala dok Asia Banua Gijang do Tuhan haroroku. Dia berkenosis, dia mengosongkan dirinya Bapak Ibu menjadi serupa hamba. Dan dok sian hamuliau do roau, sian hasangapo do ro. Tetapi dia berkonosis Bapak Ibu, mengosongkan dirinya Yesus Kristus menjadi rupa seorang hamba ala nihita pardusaon. Atong di sido nang hita hurian itu hatta idok nakaningan Yesus do nang malim na saliling ni lilingna manghuton horong ni si Melkisedek. Mungkin bagaimana ini horong ni si Melkisedek? Ini juga yang memberkati, yang meneguhkan ketika Abraham. Jadi horong ni si Melkisedek, bagaimana dia juga sebagai imam malim natakas di nguluna di bagasan turpukon ima Raja Salem. Narusian Gijang Melkisedek, sian bahasa Hebrew malak lapatana raja namang rajai dohot sadik tesadik lapatana tigor jala sitong Melkisedek lapatana raja ni hatigoran dohot hasitongan mululah hita taida tajahi terpukon amang di Hebrew pitu ayat tulu somarama somarina somar tuturan somar marmula arina na so marujung nguluna na dipaturus do ibana tu anak ni dibata malim do totong nguluna saliling nililinga. Itulah Melkisedek. Tidak ada garis keturunannya, tetapi itulah imahahomion itu hatai malim Melkisedek. Tu sima disamahon, diserupakan bagaimana Yesus malim nabulun natakas sian horong Melkisedek. Atong hurian itu hatta marhite parningotan di hamamaten itu hatta Yesus Kristus diarahod dohita akka amanginang gomos golom haluaon pakokopon ni Yesus diho ima Yesus pokok keselamatan yang abadi. Yesus Kristus sibuan haluaon saliling ni lilingna. Atong molo pedisahi silangi dang ganggu hita di si akka manginang molo pe mangangguk bulun mariluilu tu hatai alani nak kita doi asa marhaluau kita akka amang inang na padua marhiti pesta parningotan di hamamaten itu hatta Yesus Kristus setia marpanguluyom mahuamang inang na poso bulung dalam ketaatanmu ketika kamu diombang-ambingkan, ketika kita sebagai Kristen kadang di kelas nomor 2 kan sulit di peribadahan, sulit di perizinan boha. Apakah anak kami pemuda saya rugi loh menjadi orang Kristen ketika saya melamar sebuah pekerjaan, ketika saya di mahasiswa, ketika saya membuat sesuatu di promosi jabatan boha. Alani sesaat di panguluyommu, di ketaatanmu tu Kristusi gabe sumurudo sudah berkorban hepapaks. Sekali untuk selama-lamanya Kristus mengorbankan dirinya gabi pilihan pardengganan sotung ate akang ginami iboto nami na patuluhon didok di hita disurdo hita mabuan barita nauli asari pas gabi si horhon haluaw saliling nililingna disude na mangului ibana atong tugas tadoy akaamang inang asa mabuat barita nauli, barita haluaon pokok keselamatan yang abadi. Tu akka na asing, asa doh na sida partohap di haluaoni, di pabahinan ni Tuhatta Yesus Kristus naung manalpuhon manesa dosata atong taharinggas soma tabarita homa Yesus naung makokopita di ketaatan di panguluyonna marpanguluyong mahita songon nang huria di tikyon atong las marohata akaamang inang di bagasan ng tikyon selama-lamanya do saling niling na do pakokopon ni Kristusi pokok keselamatan Yesus Kristus yang abadi bagi kita atong didok di ulaon apostel 4 ayat 12 asa dang adong haluaon di bagasan manang ise na asing ay dangadong guar na asing di toru ni langit di lehot tu jolma
parhitiata tuhaluaum, dan keselamatan tidak ada di dalam siapapun juga selain di dalam Dia. Sebab di bawah kolong langit ini tidak ada nama lain yang diberikan kepada manusia yang olehnya kita mendapat keselamatan. Atau di pokok haluaun na abadido akamang Jesus Kristus sibuan haluau saling dangadong guarna asing haluota soholan haluota di bagasan Jesus Kristus tuhataido. Didok di Yohanes 3 ayat 10 ibana doha holongoni. Au doha holongoni akena posia dapotan haluaun. Au do perhitian di hasahatan nang tu amai. Atong di sidolas ni rohata Roma hita akamang inang tu Jesus Kristus sibuan haluau saling nang unang ganggu ho. Marhiti parningotan di hamamate ni tu hatta Jesus Kristus gomalmai uhirmai di pakokoponi asa gabi lasmar rohata gabi Kristen nama buan memeritahun Yesus pokok keselamatan yang abadi bagi kita dan untuk selama-lamanya. Lasta pahobar amang inang anungan di nama rulaun nabadia masa dosa hita takas matutu sonang di suara honang memperdagu tu pinasugot di tiki marulun nabadia itu hita kadang idok tu hatta Yesus Kristus jalwa mumon jalapa langsung amangda langsung idok asa marsaur do hatta ido tutu idok tu hatta Yesus Kristus jalwa mumau jalapanga madagiku doon langsung dang pula mamereng siamu doho siap birang idok tu hatta Yesus Kristus jalwa mumon inum hamusin langsung akamang alamardungan nang hatta ido firman untuk menjadi roti dohot mudar ni Kristus tanpa itu tidak menjadi bagudang do roti. Gudang do anggur na tayo mali alay makorhon hatahido gabi hanguluan sisa liling ni liling na dihita. Amin martangyang mahita. Mauliate marohan hami Tuhan. Jesus di pakukupomu di silangi marhite angguk bulon dohot ilu-ilu. Hodo malim na sa liling ni liling na marhite pakukupon di silangi ima Tuhan. Pengorbanan sahali saliling ni liling na marhiti ho ali Jesus Kristus hepapaks sekali dan untuk selama-lamanya pengorbanan oleh Yesus di kayu salib untuk menebus dosa kejahatan kami sekalipun mau lihat di ho ali Jesus gatuko di hau pinosilangi ido na kuhalasok kami gabi ho ma Jesus haluan namin waing saliling niling na Yesus menjadi pokok keselamatan yang abadi. Tidak ada nama lain selain namamu Yesus Kristus menjadi keselamatan di dunia ini. Dan keselamatan nantinya kami di sorga kelak. Dan ganggu kami Tuhan. Molope di isahi kami. Atong songon homa ali Yesus na taat marpanguluyo di debata songon nima kami di minggu nami sadario di parningotan di hamamate ni Jesus Kristus gabe ama na marpanguluyon ina na marpanguluyon pemuda-pemuda na taat di haporsyaw na dia pe di bulus dia pe hamaolon dia pe surasura di tonga-tonga ni haporsyaw ni takas homa Jesus halon nami nuang sugut rudi saliling ni liling na. Amin. Tapuji tu hatta marite ede laos papung pilihan mahita.
Mangaradi mahita laho majalo hasesan di dosa marhite marulau nabadia tapahoho marede mahita. Dameni di batana sumurung sian saluhu roha. Ima mangaramoti ate muna doho rohamuna. Mar hite Kristus Jesus. Amen martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung. Amanami nadiban wagijang asi maroham. Topot mahami na pungudison. Adorang hupangan hami anon parpadanan na badiyai. Leho matud di parbadia tuganup hami. Asa ditubuhon haporsyaon na mangulu di hami. Asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus naung makokop pami. Pargugoy mahami maswadahud diri nami. Asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului. Saya taiti rohanami, asalam malungun hami tuban wagijang, asa saya masihol hami, paimai mahon haroroni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan napinarhamaol di debata. Ita sakapi nuaing naing mangaton parpadanan nabadiyai. Di bahini, tatibang ma jumolo, manang natau hita marulaun nabadia. Asa unang hona uhum manang ise sian hitaon, ay holan na udukroha, jala na manolosoli rohana alani pabahenan na soture, jala na manopoti dosana, jala na porsia di hasesan di dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton parpadanan na badiyay. Alay ak na dohot marulaon na badiya, unang be diului sibolis, unang be didadati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siani, tung gotapon hamuma hosom dohok late ni roha, alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus, naung mate, jala naung hulak mangulu humokop pamu, asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiyai. Dibaheni, tatak kasi majolo rohat tabi, jala alusi hamuma suku-sukunon, jong-jong mahamu saluhutna. Naparjolo, di parhatutu rohamdo, halak pardosa ho sian hatutubum, doho alani pangalausim di patik ni debata, molo di parhatutu roham, dogma olo. Napaduahon, namarsak doroham alani dosam, jala dipangi doroham, naing malua honuaing siad dosam, molo songoni roham, dogma olo. Patuluhon, di parhatutu rohamdo, nang ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon, panguluhon pardosa, ibana nang mate,
doho mulak mangulu humokop ho mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham dogma olo. Olo doho manggotapo siya roham late ni roha, dohot hosom ni roha. Akum ni i, olo doho mardengga doho halak na mangarsahiho. Jala na olo doho manesa dosa di dongammu. Songon na pinangido ni roham, sesaun ni debata sudi dosam, molo songoni roham dogma olo. Atong tapau du bema rohata, tatopoti masudi dosata, ihuton hamuma tangiangon di bagasan rohamu nabi, martangia kita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa godang dohami. Ayo jut hulosi hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing dohot sugut. Molo balo sonommu tuhami, hobar tuaka pabahenan nami i. Alai alani godang ni asi doho tolong ni roham. Doho alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humokopami. Alani i umbahen nahum hami mangido tuho. Asi maroham dihami. Say jalo mahami. Say sesa masudido sanami. Jalaleho tud di porbadia tuhami. Asa margogo hami mangalo nasadusa. Doho mangulahon na hobar tulomo ni roham. Saliling di tano oddo pehami. Amin. Atong hamuak ka na manopoti dosa muna. Jala na mauas diasi ni rohani debata. Say saha matuhamu na hina porsyaw muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Posma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama. Doho anak, doho tudi porbadia. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaunmu. Say saut malomoni roham di Banua tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Say samadu sanami, songon panesanami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay horona puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling nilileng na. Amen. Hudul mahamu, marede mahita. Tangihok kamu ma, tona ni Tuhan Yesus, laho padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu burung neng uju tarjehi bana. Diponggoli mei, diparleho matuak kasisian na huhu madidok, jalo hamuma, jala pangam ma, dagik kudui, nanilehon tuhamatian humokop pamu, bahen hamuma songoni, bahen parningotamuna diau. Jala dungsun na sidamangan, dibuat ma panginumani, didok mamauliate, dungi didok matunasida, jalo hamuma, jala inum siani, ia panginumanon, pada nai baru mon marhite-hite mudarku, nani usehon humokop pamu, bahen hasesaan di dosa, sai bahen hamuma songoni, bahen
parningotam muna diau. Atong romahamu nu ngaradi sasudi ida jalai dai hamuma dengan bahasa ni Tuhani. Roma hita walu halak laus marid de mahida. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamumau jala pagama dagi kudui nani lehon Tuhan matean humok kopamu ima mangaramoti jala pahottor rohamu maka persebana asa di hamu hanguluan nasura suda. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamumau jala inum siani mudar kudui nanu sehor wokok pamu bahen hasisan di dosa muna ima mangaramoti jala pahot rohamu maka persebana asa di hamu hanguluan nasura suda. Amin mulak mahamu di bagasa dame. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamumon jala inum siani mudar kudui nanu sehon kumokop pamu bahen hasesan di dosa ima mangaramoti jala pahot rohamu maka persebana asa di hamu hanguluan nasora suda. Amin mulak mahamu di bagasa dame. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamumon jala hidup siani mudar kudui nanu sehon kumokop pamu bahen hasesan di dosa ima mangaramoti jala pahot rohamu maka persebana asa di hamu hanguluan nasura suda. Amin mulak mahamu di bagasan dame. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamumon jala inum siani mudar kudui nanu sehon kumokop pamu bahen hasesan di dosa ima mangaramoti jala pahot rohamu maka persebana asa di hamu hanguluan nasora suda. Amin mulak mahamu di bagasan dame. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamumon jala inum siani mudar kudui nanu sehon kumokop pamu bahen hasesan di dosa ima mangaramoti jala pahot rohamu maka persebana asa di hamu hanguluan nasura suda. Amin mulak mahamu di bagasa dame. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamumau jala inum siani mudar kudui nanu sehon kumokop pamu bahen hasesan di dosa ima mangaramoti jala pahot rohamu maka persebana asa di hamu hanguluan nasora suda. Amin mulak mahamu di bagasa dame.
Didok Tuhatta Yesus Kristus, jalo hamu mau, jala inum siani, mudar kudui, nani usehon humokkom pamu, bahen hasesan di dosa, ima mangaramoti, jala pahottor rohamu maka persebana, asa di hamu, hanguluan nasora suga, amen, mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhatta Yesus Kristus, jalo hamu maun, jala inum siani, mudar kudui, nani usehon humokop pamu, bahen hasesaan di dosa, ima mangaramoti, jala pahottor hamu maka persebana, asa di hamu hanguluan nasora suda, amen, mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhatta Yesus Kristus, jalo hamu maun, jala inum siani, mudar kudui, nani usehon humokop pamu, bahen hasesan di dosa, ima mangaramoti, jala pahottor rohamu maka persebana, asa di hamu hanguluan nasora suda, amen, mulak mahamu di bagasan damai. Tuhatta Yesus Kristus, jalo hamu maun, jala inum siani, mudar kudui, nani usehon humokop pamu, bahen hasesa di dosa, ima mangaramoti, jala pahottor rohamu maka persebana, asa di hamu hanguluan nasora suda, amen, mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhatta Yesus Kristus, jalo hamu maun, jala inum siani, mudar kudui, nani usehon humokop pamu, bahen hasesan di dosa, ima mangaramoti, jala pahottor rohamu maka persebana, asa di hamu hanguluan nasora suda, amen, mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhatta Yesus Kristus, jalo hamu maun, jala inum siani, mudar kudui, nani usehon humokop pamu, bahen hasesan di dosa, ima mangaramoti, jala pahottor rohamu maka persebana, asa di hamu hanguluan nasora suda, amen, mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhatta Yesus Kristus, jalo hamu maun, bentar. Didok Tuhatta Yesus Kristus, jalo hamu maun, jala inum siani, mudar kudui, nani usehon humokop pamu, bahen hasesan di dosamu, ima mangaramoti, jala pahottor rohamu maka persebana, asa di hamu hanguluan nasora suda, amen, mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhatta Yesus Kristus, jalo hamu maun, jala inum siani, mudar kudui, nani usehon humokop pamu, bahen hasesan di dosa, ima mangaramoti, jala pahottor rohamu maka persebana, asa di hamu hanguluan nasora suda, amen, mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhatta Yesus Kristus, jalo hamu maun, jala inum siani, mudar kudui, nani usehon humokop pamu, bahen hasesan di dosa, ima mangaramoti, jala pahottor rohamu maka persebana, asa di hamu hanguluan nasora suda,
Amen. Mulak mahamu di bagasan damai. Di dok Tuhatta Yesus Kristus, jalo hamu maun, jala inum siani. Mudar hudoi, nani usehon humokko pamu, bahen hasesaan di dosamu. Ima mangaramoti, jala pahottor rohamu maka porsaibana, asa di hamu hanguluan nasora suda. Amen, mulak mahamu di bagasan damai. Dok Tuhatta Yesus Kristus, jalo hamu mau, jala inum siani, mudar hudui, nani usehon humokko pamu, bahen hasesan di dosa, ima mangaramoti, jala pahottor rohamu maka porsaibana, asa di hamu hanguluan nasora suda. Amen, mulak mahamu di bagasan damai. Dok Tuhatta Yesus Kristus, jalo hamu mau, jala inum siani, mudar hudui, nani usehon humokko pamu, bahen hasesan di dosa, ima mangaramoti, jala pahottor rohamu maka porsaibana, asa di hamu hanguluan nasora suda. Amen, mulak mahamu di bagasan damai. Dok Tuhatta Yesus Kristus, jalo hamu mau, jala inum siani, mudar hudui, nani usehon humokko pamu, bahen hasesaan di dosa, ima mangaramoti, jala pahottor rohamu maka porsaibana, asa di hamu hanguluan nasora suda. Amen, mulak pahamu di bagasan damai. Di dok Tuhatta Yesus Kristus, jalo hamu mau, jala inum siani, mudar hudui, nani usehon humokko pamu, bahen hasesaan di dosa, ima mangaramoti, jala pahottor rohamu maka porsaibana, asa di hamu hanguluan nasora suda. Bahen hasesaan di dosa, ima mangaramoti, jala pahottor rohamu maka porsaibana, asa di hamu hanguluan nasora suda. Amen, mulak mahamu di bagasan damai. Di dok Tuhatta Yesus Kristus, jalo hamu mau, jala inum sian, mudar hudui, nani usehon humokko pamu, bahen hasesan di dosa, ima mangaramoti, jala pahottor rohamu maka porsaibana, asa di hamu hanguluan nasora suda. Amen, mulak mahamu di bagasan damai. Di dok Tuhatta Yesus Kristus, jalo hamu mau, jala inum siani, mudar hudui, nani usehon humokko pamu, bahen hasesaan di dosa, ima mangaramoti, jala pahottor rohamu maka porsaibana, asa di hamu hanguluan nasora suda. Amen, mulak mahamu di bagasan damai. Di dok Tuhatta Yesus Kristus, jalo hamu mau, jala inum siani, mudar hudui, nani usehon humokko pamu, bahen hasesaan di dosa, ima mangaramoti, jala pahottor rohamu maka porsaibana, asa di hamu hanguluan nasora suda. Amen, mulak pahamu di bagasan damai. Di dok Tuhan
hatta Jesus Kristus, jalo hamu maun, jala inum siani, mudar kudui, nani sehon humakkom pamu, bahen hasesan di dosa, ima mangaramoti, jala pahotor rohamu maka porsebana, asadi hamu hanguluan nasora sudah, amen mulat mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu maun, jala inum siani, mudar kudui, nani sehon humakkom pamu, bahen hasesan di dosa, ima mangaramoti, jala pahotor rohamu maka porsebana, asadi hamu hanguluan nasora sudah, amen mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu maun jala inum siani, mudar kudui, nani sehon humakkom pamu, bahen hasesan di dosa, ima mangaramoti, jala pahotor rohamu maka porsebana, asadi hamu hanguluan nasora sudah, amen mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu maun, jala inum siani, mudar kudui, nani sehon humakkom pamu, bahen hasesan di dosa, ima mangaramoti, jala pahotor rohamu maka porsebana, asadi hamu hanguluan nasora sudah, amen mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu maun, jala inum siani, mudar kudui, nani sehon humakkom pamu, bahen hasesaan di dosa, ima mangaramoti, jala pahotor rohamu maka porsebana, asadi hamu hanguluan nasora sudah, amen mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu maun, jala inum siani, mudar kudui, nani sehon humakkom pamu, bahen hasesaan di dosa, ima mangaramoti, jala pahotor rohamu maka porsebana, asadi hamu hanguluan nasora sudah, amen mulak mahamu di bagasan damai. Marede hita terus, marede hita, marede. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu maun, jala inum siani, mudar kudui, nani sehon humakkom pamu, bahen hasesan di dosa, ima mangaramoti, jala pahotor rohamu maka porsebana, asadi hamu hanguluan nasora sudah, amen mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu maun, jala inum siani, mudar kudui, nani sehon humakkom pamu, bahen hasesan di dosa, ima mangaramoti, jala pahotor rohamu maka porsebana, asadi hamu hanguluan nasora sudah, amen mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu maun, jala inum siani, mudar kudui, nani sehon humakkom pamu, bahen hasesaan di dosa, ima mangaramoti, jala pahotor rohamu maka porsebana, asadi hamu hanguluan nasora sudah,
Amen mulak mahamu di bagasan dame. Didok Tuhan ka Yesus Kristus. Jalo hamu mau, jala inum siani. Mudar kudoi, nani usehon humokop pamu, bahen hasesan di dosa. Ima mangaramoti, jala pahotor rohamu makka porseibana. Asa di hamu hanguluan nasora suda. Amen mulak mahamu di bagasan dame. Didok Tuhan dan Yesus Kristus. Jalo hamu maun, jala inum siani. Mudar kudui, nani sehon kumokop pamu, bahen hasesan di dosa. Ima mangaramoti, jala pahotor rohamu makka porseibana. Asa di hamu hanguluan nasora suda. Amen mulak mahamu di bagasan dame. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo hamu maun, jala inum siani. Mudar kudui, nani usehon kumokop pamu, bahen hasesan di dosa. Ima mangaramoti, jala pahotor rohamu makka porseibana. Asa di hamu hanguluan nasora suda. Amen mulak mahamu di bagasan dame. Didok Tuhan dan Yesus Kristus. Jalo hamu mau, jala inum siani. Mudar kudui, nani usehon kumokop pamu, bahen hasesan di dosa. Ima mangaramoti, jala pahotor rohamu makka porseibana. Asa di hamu hanguluan nasora suda. Amen mulak mahamu di bagasan dame. Didok Tuhan dan Yesus Kristus. Jalo hamu mau, jala inum siani. Mudar kudui, nani usehon kumokop pamu, bahen hasesan di dosa. Ima mangaramoti, jala pahotor rohamu makka porseibana. Asa di hamu hanguluan nasora suda. Amen mulak mahamu di bagasan dame. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo hamu mau jala pangama. Daging kudui nani lehon Tuhan matian humokop po. Ima mangaramoti jala pahotor roham makka porseibana. Asa di ho hanguluan nasora suda. Amen. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo hamu mau jala inum siani. Mudar kudui nani usehon humokop po. Asa di ho hasesan di dosa. Ima mangaramoti, jala pahotor roham makka porseibana. Asa di ho hanguluan nasora suda. Amen. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo hamu mau jala pangama, daging kudui, dan ilihon Tuhan mati yang humokop pamu. Ima mangaramoti, jala pahotor roham makka porseibana. Asa di ho hanguluan nasora suda. Amen. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo hamu mau jala inum siani. Mudar kudui, nani usehon Tuhan matian humokop pamu, bahen hasesan di dosa. Ima mangaramoti jala pahotor rohamu makka porseibana. Asa di hamu hanguluan nasora suda. Amen.
dosatta, sesa dosatta di sadarion, alanita, marede mahita, edde puji-pujian tu debata, nomor telu, puji Jehovah ale todiku, jong-jong mahita salhutna. Tedehon di bagasan las niroha. Semangat kita. Puji Jehovah Elohimku, puji Imana Devami, Tangan Sosudano Pebohalu, Nai puji Tuhan debata aleto diku. Puji ma Tuhan debata aleto diku. Ibana domanesa dosam sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Para siroha jala pardinggan basa do Tuhan debata. Dang dibahin tuhita na hobar tu dosata. Songon asini rohani ama-ama tuaka anak konna. Nung atakas di paturuho debata holong ni rohanai tuhita. Dinamate Kristus sumokopita. Uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaing siar rimasna. Dunggabe parpitor hita. Hinor honi mudarnai. Dibahini saya pujion ni mama aku, doa Tuhanku, doa nasa papayanku do Tuhan jebata, olat nion roh di saneli ni lelena. Amin. Nunga tabigi barita na uli na mamaritahon iya hamamate ni Jesus dihaw pinarsilangi, holan ala ni dosat tado, dosa ni sadok portibion, atong taauhom mapak kokopo nai di bagasan rohat tabi, asa unang behita madabu tu bagasa dosa, alay hot mahita jongjong so muba-huba, di ojahan na sitongi, ima barita na uli, nang peikon ado pataragam niya kaparukilon, di tonga-tonga ni portibion, tabahem mahata ni debata, o jahan di nguluta, rudi sa liling nililing na, songon akka naong tinubus ni Tuhata Jesus Kristus, totong mahita mangulu, di bagasan panobusyon nai, marhite-hite na mangulu hita, di bagasan biar mida debata, tapi lihom madagikta, bahay pilihan, na hinalomohon, ni debata, marhite-hite na makaholongi debata, dohot makaholongi dongata jolma. Asa molin Tuhan, makiri
Tatangyak ko mapiliata, ali di bata ama nami na di banua gijang, hodo haroroan di salhut, si lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus, hupa sahat hami ma, siyan na nilehom mitu hami, pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus, di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asahu parhasya kami pilianon, pati bulhon harajahommu, di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami, marhite-hite todim, asalamhu tadahami, gudang ni si lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasa nadile On. Osado hodoga ki rodi salut artaku hubasahan itu ho nasa usatoku do. Ali Tuhan di bata ama nami na marhabangsa di atas ni saluhut, nung ngapatarhui dahami holong ni roham na gudangi, gumudang doy siyan holong ni rohan ni ama-ama, dohot ina-ina di anak konna, tung naso tartibang do gudang doho arga ni silew-lehommu di hami, ay anakmu na sasaday disuruho gabi jolma, manaon pardangulan, isak-isak, dohot pastap-pastap, gabi tarpajal ibana, jala tuhamatian humokop hami, mauliate marohanami, alanaung say utang nami, jala malua hami siya dosa, siyan hamatian, doho siyan gonggoman ni sibulis, alani pujion nami maguarmu nabadiay, alanaung di patupa, anakmu pardomuan, pardengganan nami tuho, ali Tuhan Yesus Kristus, biru-biru ni debata, nang mamorsan dosa nami, dosa ni hajol maon, mauliate maruhan nami tuho, jala pujion nami mahorudi sa liling ni nilingna, say tatap mahuriam, na hinokokmu jala na pinapungumi, say pahok madihami hase sani dosa, doho dami na pinatupami, say payas jala parbadiay mahami, asa tarbuan ho hami, tubanwa gijang, pasorhon hami tuaka nabadiay, say bunu, jala parsilakom majolma na buruki, doho sakap-sakap na roa, na di bagasan hami, asa unang marlidak kami, madapoton ama, na di banua gijangi, hupa sahat hami madiri nami tuho, jala huliok kami rohan nami, bahin ingananmu, ala naung dihokop ho hami, di ho mahami, jala ho di hami, say unang luas hami sirang siyan ho, dongani mahami, jala saur maho tu hami, say patugu mahapor siyaw nami tuho, asahot lakka nami, rodi ujung ni hamatian, say ramoti maakarwasmu, na mamaritahon holong ni roham, doho dalan naung pinatupami, atong manang mangulu, manang mati pihami, hodo Tuhan nami, dohot raja nami, say asima roham, ingot mahami dihasa ngapon mi, jalabuan hami, tuha sonangan na dilabung ni debata. Amin. Ali ama nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malumo ni roham,
di banua tongaon, songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion, hangoluan siap hari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan, namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti, Tuhan de batama ho, di sodakon, Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon, Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaorhon, madamena tutodim. Shalom madhita salukna. Mohon maaf buat jemaat yang akan mengikuti ibadah jam 2 disediakan untuk makanan. Ya. Khusus bagi yang mengikuti ibadah jam 2 nanti. Terima kasih. Ya, unang mula behitamang di parade huriat do si panganon do sinumonate. Jadi asamano mutu pukul 2. Jadi satu kenari nama kolam mangan nama hitate mga adik. Dihita saluhuna, ala namang sumbangan na mahita, julo martangiang may tatokin, martangiang majohita. Unang gabi galutan non, martangiak kita. Jehovah hupuji hami, jala marroha mauliate hami tuho. Nunga saur hami tuho, marhite ari nabalgaon, ari hamamatemi. Jala nunga hujalo hami, halwaon na sumurung, marhite-hite, malua siad dosa, diulaun da badia da marlas ni roha mahamin waing asalam sikok las ni roha nami o Jesus Kristus neng bongok mahami muse tu ulaun na hohom satokin neng mangulok kami marhite si pangano do sinumon na pinarade ni huriam homa mamasu-masui makohogogo doho hahipaso tu pamatang nami alani Kristus Jesus martangia kami tuho amen.